Orange. Ay, uh-oh. Yellow, orange t-shirt. Ayun, very good. Yay! Oh, tama na. Tama. Kulang ng isa pa. Saan yan? Blue t-shirt. Blue t-shirt. Saan? Very good. Galing next. Okay na yan. Lahat yung t-shirt. Yan. Galing ito. Saan mo naman ito lalagay? What color is that? Ano kulay ito? Color? Green. Saan ba ang kulay green? Saan ba dyan ang color green? No? Color green. Saan ba dito ang color green? Yellow. Yun. Sa tabi ng yellow. Next. Eto, anong kulay ito? Orange. Diba? Galing Yay! Ito pa. Ano color yan? Red. Yes. Saan mo yung lagay? Ito. Last one. Ano color yan? Color? Blue. Blue. Yay! Galing next naman. Ayan. Sana same shape. Tsaka same color. Dito, same shape, same color. Black, number 8. Same color same color. Blue. Orange. Number sa number. Blue. Same shape. Same color, same shape. Hindi pareho. Very good. Very good. Galing. Purple. Yay! Galing Triangle. Galing talaga nito Yay! Pear nga. Next. Heart. Hindi mo natatapusin? Tapusin mo muna to. Heart. Same color, same shape. Yellow? Red. Red yan. Wala naman yellow, anak. Ito na ba ata yung pinaka-yellow? Same color, same shape. Saan? Very good. Ayos mo lang. Okay na, tama. Yay! Okay lang yan. Next na. Eto, saan to? Same. Same shape. Yay! Ito. Saan to? Pagod na? Ito, saan to? Color? Galing. Ito, saan to?
Number 1. Sus, pinambarel. Asan yung number 1? Ay, ang galing talaga. Yellow. Tama na, tama na, tama na. Eh, ito, saan to? Yellow. Blue. Yellow. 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 Blue din, blue. Galing. Tama na. Baliktad, baliktad. Yellow. Yepo. Hindi yan yepo. Pink yan. Yes. Oo po, dito. Ay, same. Saan nga yan? Saan nga yan nakalagay? Yellow. No. O, saan pa? Saan pa ba? May isa pa? Na, oo. No. Saan pa may kulang? Saan? O, saan pa? May isa pa. May isa pang kulang kasi dalawa pa sila eh. O, ito, ipwesto mo na. Saan to nakalagay? Yellow. O, yellow. Saan? O, yun. Very good. O, ayan. Saan yan nakalagay? No. Ay, hindi. May hindi ka nakita. Ay, yun. Nagaling nga. Yay! Galing nga. Up here. Yay. Up here. Pick, pack. Nye.